Arkadaşlar yanlış bilinen bir doğru var. O da frenleme esnasında ses yaptığında diskin ve balatanın değişim zamanının geldiğinin algılanması. Halbuki sıfır dahi takılsa disk ve balata içindeki demir tozu oranının yüksekliğine göre ses yapabiliyor, ötme sesi yapabiliyor. Dolayısıyla fren, disk ve balatanın değişme zamanı kalınlık ve yine diğer kontroller yapılarak belirlenmesi lazım. Ses yaptı, balata ve disk değişmesi gerekiyor veya yapmıyor, değişmesi gerekmiyor şeklinde bir kanıya varmak doğru değildir. Buna da dikkat edersek daha sağlıklı bir sürüş elde ederiz.